Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me. Please don't forget to like, comment and subscribe after watching this video. I mean, to those who didn't subscribe to this family, please click the subscribe button. Lena tlakile botse baba Mseleku o re mmangwabe ya ka no paka dipeke tša gagwe tharaka ya tla ya molata ya motšea ya mmušetša ko ga gabo ka lebaka la gore ke yena a nnoši mola gare ga basadi ba le a reng yena ga nyake Sethembu ke re yo mmangwabe wa modimo yo mmangwabe o mathateng mosadi o monnyane o re yena a nyake baba Mseleku a oketše mosadi yo mongwe jwale ga e sa le fourth wife ya mafelelo bona go ne le the fifth one a rata sa rate mosadi o tsene ka ga baba Mseleku ka morago ga gore a mo timatime a mo swenkele a se ka nyaka go mo fa se e leng gore wa senyaka baba Mseleku re bona mmangwabe o rata o sa rate ke re e tlo tsena tharaka ka mo o a tseba gore ge a šetše a nyaka go rapeletša mmangwabe o mo rapeletša bjang ene o šetše a bone gore mmangwabe o ba mo tšhošetša fela a go nna le mo a yang ke re basadi bale nna ke le bona nka swana le Mmakhumalo ka ema ka maoto ka ba le di-business tša ka tše dintši ka tšwa mo dilong baba Mseleku tlo no ba monna ka leina go no re ke nna le monna ke baba Mseleku e fusa tlo nyaka go senyaka gape a re ka lebelela gabotse Mmaqele ga a bereke baba Mseleku o proud ka gore Mmaqele ga a bereke o thuša Mmaqele ka dilo tše dintši ge nkebe se yena nkabe Mmaqele ya le kae ke a se bjang Mmaqele o no swana le motho e leng gore o no dula ene ebile o kore ke first wife ebile ga nyaka go ba thuša ka selo ga dumele selo ene taba ya Sethembu e bohloko taba ya polygamous e bohloko ke bone Mmaqele ge ba bolela le yena sefahlego sa gago se be se bose o ba nyaka le go lla ke gore bo bona gore tabe ntho e baba Mseleku e dirang ga e monate yo basadi ba le ba kuša bohloko man Mayeni yena ebile a zankanya ka go tšwelela a zankanya ka le gore ba discuss ka yona a bonagale over the cameras because le yena e zo mokhalisa ka gobane baba Mseleku o dira ga kudu ga a fokotše wa oketša le yena mosadi ya fo 5 ya ka tla ka terama ya Mmangwabe ke bona e le gore o tlo mo dira the same jwale yo ke mathata re sa tseba bjale gore go tlo diragalang ge o dira ka mokgwa baba Mseleku a ba bolelele gore Mmangwabe ga a bereke mosadi a gago wa mathomo ene o re ge e le gore position ele ya go ba mosadi ya mathomo ga a tlo e berekiša ka mokgwa e leng gore o tshwanetse gore a e dire ka gore o re o tlo no ema as the fifth wife mara a sekebe o tlo no ema as the first wife not the fifth o tlo no ema legatong la mosadi ya mathomo mara a gone e leng ntho e leng gore e tlo diragala e leng gore o tlo e dira gora gore ba tlo beya Mayeni or Mmakhumalo as a first wife ke tšona tšeo tša Uthando Sethembu. Thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Tada.